Pasobra bèrdat anos ta tene hopi duru na tur kos. Anto bo sa kiko e lès ta? Nos tin ku laga lòs di kiko anos ta kere ku ta di mi. Anos tin ku e lès ta ku awor aki anos tin ku laga lòs i bai konsentrá ariba lokual ku tin paden di mi, ariba lokual ku tin paden di e otro hende. Abo tin ku tene kuenta ku kiko e hende ta sintiendo. Bo sa kon nos a biba tur e tempunan aki? Ku nos ta djis bai, bai, bai i nos no ta wòri ku ningun hende. Anto awor aki anos tin ku bai primeramente pone atenshon na kiko bo ta sinti, no kiko bo ta pensa. Ta e kurason ta importante i ta e kampo elektromagnétiko di nos kurason ta lokual ku ta bai hasi e diferensia. Básikamente e kambio ta, laga los di selebro ban na e kurason i na e kurason ban hasié limpi pasobra eden nos ta warda Tur kos. Anto awo, laga los. Nos no por tin apego. Pasobra kiko ta pasa? Nos ta limitando nos mes. Nos ta limitando kada momento. I nos tin ku kuminsá biba ku posibilidatnan. Tur kos ta posibel. Anto tin hende tin miedu di esei. Ami ta bisa, ta einan bida ta kuminsá ta eksitante i yen di oportunidat.